Hello everyone. Today's lesson is Grade 12 English Unit 4 Civic Values Vocabulary. So open your textbook and let's go to page number 42. Alright, this is the time to do the exercise from vocabulary. So let's see first exercise A. Choose the qualities of people with civic values from the box given below and complete the diagram. So exercise A မှာဆိုရင်ကလေးတို့က box ထဲမှာရှိတဲ့စကားလုံးတွေကိုဖတ်ပြီးတော့ကြတော့အဲ့ထက်ကဘယ်စကားလုံးတွေက civic values ရဲ့ qualities ကိုပြနေလဲပေါ့နော်အဲ့ပြနေတဲ့စကားလုံးတွေကိုကလေးတို့ကရွေးချယ်ရမယ်အဲ့ပြီးတော့အဲ့ရွေးလိုက်တဲ့စကားလုံးတွေကို diagram ထဲမှာတွားပြီးတော့ဖြည့်ဆွဲရမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ box ထဲမှာရှိတဲ့စကားလုံးလေးတွေကဒီ read the passage မှာတော့ဖတ်ခဲ့ပြီးသားပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် civic values ရဲ့ qualities ကိုမပြတဲ့ civic values ကိုမရည်ညွှန်းတဲ့စကားလုံးတွေပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တချို့ကကျတော့civic values ရဲ့ qualities ကိုပြတဲ့စကားလုံးတွေကိုရွေးချယ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုဒီချက်နဲ့တူတူဖတ်ကြည့်အောင် abundance empathy kindness achievement generosity morality community honesty respect compassion identity responsibility ဆိုတော့ဒီမှာစကားလုံးလေး12လုံးရှိပါတယ်ဆိုတော့ဘယ်စကားလုံးတွေကcivic values ရဲ့ qualities တွေဖြစ်မလဲစဉ်းစားကြည့်ပါဦးနော် Alright this is the diagram for exercise A ဒီမှာတော့ဒီချိန်ကအဖြေနဲ့တကွ diagram လေးကိုပြလိုက်ပါပြီနော်အဲ့ကလေးတို့နဲ့အဖြေဘယ်နှလုံးတူလဲဒီချိန်နဲ့တူတူဆက်ကြည့်အောင်ပါအဲ့တော့ဒီ diagram ကဘာလို့ဖြစ်ခဲတာလဲဆိုရင်ခုနကတော့ဒီချိန်တို့ exercise အိမ်မှာအောက်ရှိမှာတော့ပြောခဲ့တယ်လို့ပဲပေါ့နော်ဒီမှာ qualities related to civic values ပေါ့နော်အဲ့တော့ civic values နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့အရေးအသွေးတွေကိုဖြည့်ခိုင်းတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီချိန်နဲ့ဖြည့်တူတူလိုက်ကြအောင်ပါ so the first one is empathy ပါရလား clear တဲ့ diagram ထဲမှာ empathy ပါရလား kindness generosity morality honesty respect compassion responsibility ကဲအဲ့တော့အဖြစ်ဘယ်နှခုမှလဲတိုက်စီပါဦးနော် Exercise B complete the following sentences using the answer from exercise A number 1 with January blank he listened to stories of his friends' struggles during tough time and offer a happy hand. Number 2, she showed her blank by volunteering at home for the aged in her town, helping elderly people there. Number 3, my next door neighbor regularly donates to charities. Her blank is remarkable. Number 4, small errors blank, such as holding the door open for someone, can brighten their day. Number 5. In social interactions, blank promote trust and foster healthy relationships. Number 6. To build a harmonious society, we should teach sharing the importance of blank for others' opinions. Number 7. He committed many crimes against humanity. He had to take blank for his actions. Number 8. Charity and pure blank are foundations for success in meditation practice. The answer are number 1. Empathy. Number 2. Compassion. Number 3. Generosity. Number 4. Kindness. Number 5. Honesty. Number 6. Respect. Number 7. Responsibility. Number 8. Morality. အဲ့တော့ဒီ exercise မှာဆိုလို့ရှိရင် teacher တို့သူက collect ဖြစ်ရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ collect ဖြစ်တဲ့အခါမှာ teacher တို့ကအဲ့မှာ teacher ဒီမှာ
တော့သမီးတို့ဟာစာကြောင်းတစ်ကြောင်းလုံးကိုဘာသာမပြန်တတ်ဘူးဆိုရင်တော့မှသူ့ရဲ့အဓိက point လေးတွေကိုကောက်ပြီးတော့ဖြေရဖို့အတွက်ဒီချက်ဒီမှာသိနိုင်မယ်ပေါ့နော်ဒီစကားလုံးလေးကိုမြင်လိုက်တဲ့အဖြေနဲ့တွဲပြီးတော့မြင်နိုင်မှုအတွက်အဖြေကိုအလွယ်တကူစဉ်းစားနိုင်မှုအတွက်ပြတ်ထားတဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုဒီချက်ဒီမှာ underline လုပ်ပေးထားရပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီစကားလုံးလေးတွေနဲ့တွဲပြီးတော့လေ့လာပြီးတော့စဉ်းစားကြည့်ပါနော် Okay that's all for today lesson well done have a nice day see you all my dears look at that here's our answer keys for exercise B so you can check your answer again here that's all for today well done have a nice day thank you let's see on the next video